Ekio nkiekio, ekio nkiekio, ekio nkiekio, Enyangi narora. Ekio nkiekio, ekio nkiekio, ekio nkiekio, Enyangi narora. Ning'o nyoma, ning'o nyoma, ning'o nyoma, Omomura narora. Ning'o nyoma, ning'o nyoma, ning'o nyoma, Momura manyara. Ning'areta, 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 Enyaroka narora. Ning'areta, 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 Enyaroka suma. Aya seigo toratenga, Sensensense. Etwensi toramieria, Sensensense. Etoite buno nsusu, Sensensense. Etoite buno nsusu, Sensensense. Aye tata koratenga, Sensensense. Koratengera nse, Sensensense. Omong'ina koratenga, Sensensense. Omonyanyangi arore, Sensensense. Ay, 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 ay. Gerayo kai. Nomogoko nkogotebia nomogoko, Gerayo kai. Ebituko ebi enyangi nomogoko, Gerayo kai. Nomogoko nkogotebia nomogoko, Gerayo kai. Kare omomura buna gotenga kagoseka, Gerayo kai. Kare enyaroka gagotenga obosumwa eria, Gerayo kai. Nomogoko nkogotebia nomogoko, Gerayo kai. Nomogoko rituko eri nomogoko. Gerayo kai. Tiga toratenga, Sensensense. Etwensi toramieria, Sensensense. Etoite buno nsusu, Sensensense. Etoite buno nsusu, Sensensense. Aye tata koratenga, Sensensense. Koratengera nse, Sensensense. Omong'ina koratenga, Sensensense. Omonyanyangi arore, Sensensense. Ekio nkiekio, ekio nkiekio, ekio nkiekio, Enyangi narora. Ekio nkiekio, ekio nkiekio, ekio nkiekio, Enyangi narora. Eyamasikani, amasikani, yamasikani, Enyangi narora. Eyamasikani, amasikani, amasikani, Enyangi narora. Ayo momura, ayo momura, ayo momura, Enyangi narora. Ene nyaroka, ene nyaroka, sabaibori, Enyangi narora. Aya seigo toratenga, Sensensense. Etwensi toramieria, Sensensense. Etoite buno nsusu, Sensensense. Etoite buno nsusu, Sensensense. Aye tata koratenga, Sensensense. Koratengera nse, Sensensense. Omong'ina koratenga, Sensensense. Omonyanyangi arore, Sensensense. Aye majisa. Baba eh, baba, eh, baba eh, baba. Ningependa niite mzee ambaye anaitwa Dr. Juma atakukaribisha hapa. Dr. Juma. Amjambo nyinyi wote. Nataka kumsikia. Ndiyo mwana so wike safari mwa watera safari ya ngoma. Hata hiyo translate. Asante kwa safari. Igambo na maikire Hapa ni kwangu. karibu. Karibu. Jambo na kio jina na tokuiroba gani. Ng'ombe ndio hizi zinapeleka kwa wageni. Asanteni sina mengi. Sensensense. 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 Simon on the beat. Twarura tambe, twarura tambe, twarura tambe, twarura tambe. Obotaka obonge, twarurare. Ase tokinerete, twarurare. Enchera twachaire, twarurare. Twarorire amange, twarurare. Twakineire emechando obotaka tosabera monto ng'atabioka okori omokarango sapayeta. Nkweyeka kimbo chinki chiambwate Amandasi okoriwa nsi omwaka Onye nesoda esupa dipu tokoenga Eyunifomu amachancha boka Noende esabari ng'a nere okobeka Ebikoroto oragorerwe afuta Nore nebati onye kwabwate bata Mariga agoiteka nkoinyora Yagera menta omokia nkonye abaiborika. Twarure atambe, twarure atambe, twarure atambe, twarure atambe, obotaka obonge, twarure ase tokinerete, twarure enchera twachaire, twarure twarorire amange, twarure. Nyomba igo tware korarera riyo ngosomere ekegenga amafuta ataiyo embura egotonyomba amabati ekebao tarareti nchara twari chiyoyo erongori rikaire turungi noboro kenyansa maega ebiraka severo twarenge koiyana chinda amagoro ebiara bisiomereti korwa otero amagoro ange egetabu gi'esabu amagasi orabisa noe forty bob eyange esibigwe ekomitwe ebekwe na kwomera mobere nero option tu ngochie emechi natebigu nabusa egere ndore TV gose ndi obuba Twarenge korema amaboko aomete pa ngokwania orabore nagotacha. Twarure atambe, twarure atambe, twarure atambe, twarure atambe, obotaka obonge, twarure ase tokinerete, twarure enchera twachaire, twarure twarorire amange, twarure enchera twachaire momanyete ng'a ntoika iga. Onye mwanyabanto ore gosesenia ngonto riga iga. Enchera twachayire ng'omanyete ng'a ntoika iga. Onye mwanyabanto ore gosesenia ngonto riga iga. Twarure atambe, twarure atambe, twarure atambe, twarure atambe, obotaka obonge, twarure ase tokinerete, twarure enchera twachaire, twarure twarorire amange, twarure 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 twarure. Ndio dining. Wapi kitchen? Ndio. Yes. Open kitchen. Hey! Kiekio! Rero ndero na rero rero ndero Rero ndero mamito rero ndero Nyangi yegetinge Yegetinge na rero ya nyatichi Ya nyatichi no mumuro yo maosa Ya nyatichi no mumuro yo maosa Rero ndero na rero rero ndero Rero ndero mamito rero ndero Rituko buna rero Ewancherere rituko buna rero Ewancherere rituko riegetinge Ewancherere rituko riegetinge Ewancherere gwasibirwe egetinge Ewancherere gwasibirwe egetinge Ewancherere abamura toiterense Ewancherere abamura toiterense Ewancherere abang'ina moiririate Ewancherere abang'ina moiririate Ewancherere abang'ina moiririate Ewancherere rituko buna rero Momura muyo nyoma bwango Aye momura muyo nyoma bwango Aye maoso muyo nyoma bwango Aye injini muya nyoma rero Ikikiagera nyoma bwango Aye kekikiagera nyoma bwango Nyaticho muyo soka seito Aye nyaticho muyo soka seito Aye nikikiagera soka seito Abiagera soka seito Erigereria rigereria Aye rigereria rigereria Aito rigereria rigereria Erigereria rigereria Erigereria enyangi eye Erigereria mororo buya Ime Agotenga gocha aye wikiri igoro eke nanga mote gocha ang'e ne etansi tobwate gotansi gocha. Etoite buno nsusu Aye tata koratenga Koratengera nse Omong'ina koratenga Omonyanyangi arore Nomogoko nkogotebia nomogoko Erituko eri ri'enyangi nomogoko Nomogoko nkogotebia nomogoko Kare omomura buna gotenga kagoseka Kare enyaroka gagotenga obosuma eria Nomogoko. Omwana ore nka, ore bw'omogaka, ore minto, nere motwere mate nere ase oboke buya na omogaka one. Kwamenya. Bono intwe tiga totenge, abang'ina bairiate amang'ana ayio ere. It is music. Ningareta Ningarukana Ningareta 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 Ningarukasuma Aya seigo toratenga Sen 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 Eto toramieria Sen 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 Eto itebuno susu Sen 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 Eto itebuno susu Sen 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 Aya tata koratenga Sen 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 Koratengera sen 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 Omongina koratenga Sen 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 Omonyanyangiarore Sen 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 Ay, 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 ay. Nomogoko, nkogotebia nomogoko. Erituko eri ri'enyangi nomogoko. Nomogoko, nkogotebia nomogoko. Kare omomura buna gotenga kagoseka. Kare enyaroka gagotenga obosuma eria. Nomogoko, nkogotebia nomogoko. Koratengera nse, omong'ina koratenga, omonyanyangi arore. Ekio nkiekio, ekio nkiekio, ekio nkiekio, Enyangi narora. Ekio nkiekio, ekio nkiekio, ekio nkiekio, Enyangi narora. Eyamasikani, amasikani, yamasikani, Enyangi narora. Eyamasikani, amasikani, amasikani, Enyangi narora. Ayo momura, ayo momura, ayo momura, Enyangi narora. Ene nyaroka, ene nyaroka, sabaibori, Enyangi narora. Ayaseigo toratenga, Sensensense. Etwensi toramieria, Sensensense. Etoite buno nsusu, Sensensense. Etoite buno nsusu, Sensensense. Aye tata koratenga, Sensensense. Koratengera nse, Sensensense. Omong'ina koratenga, Sensensense. Omonyanyangi arore. Sensensense. Aye machisawe. Baba eh, baba, Nae no muya. eh baba eh, baba, Nae no muya. eh baba eh, ng'ina abana, Nae no muya. eh baba eh, ng'ina abana, Nae no muya. eh tata eh, aye tata, Nae no muya. tata eh, tata, Nae no muya. eh tata eh, isabana, Nae no muya. eh tata eh, isabana. Nae no muya. It is Aloha Music. Sensensense. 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 Tukaa na wewe side moja. Tukaa na wewe side moja. Tukaa na wewe side moja. Ng'ai omorandia are ogotoa amasabo buna abamura abache iga besosete, buna arabe tabwati monto, bono obwate esaba bono gwakana na inche anga nakora iga, nkobatebia inde ase mogosoa gochia. Tobere omopastor, gose omorisia, gose omogaka bw'ekanisa, gose omong'ina bw'ekanisa, gose omosae bw'ekanisa. Tusabe. Our Father in heaven, we want to thank you, Lord, for this opportunity you have granted us. We are unable to stand before your presence. So we ask you, Father, may you forgive us our sins and write our names in the book of life. We want to thank you, Father, because you started us where our journey from home until we have reached the Kemi is home. We want to thank you, Father, for giving us traveling masses until we have reached well. As we are going to conduct this exercise of our brother Patrick Rianga, we want to ask you, Father, may you be with us until the end of this exercise. Be with us as we pray and believe in Jesus' name. Amen. Thank you. Abang'ina mwairiato ekero twakorire gosaba, abang'ina keriato, gokorora keriato monto ari gokwana ine endamwamu, abang'ina keriato. Karibu sana Patrick na abageni bao, bono nabo mwakora ase ebirori bigotoka, mokore sitting down. Baria mwakore sitting down, aye karakira, onde kwana gokobeka emesiki, karakiria. Emesombe ekoigwa. Bas, abageni baito bagoikaransa, aye inchuo. Pastor naro abande. Wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Mbuyamale Mwanene Yesu abakwe abakwe Yesu. Karibu sana, nawakaribisha nyumbani. Jina mimi naitwa Reverend Chris, nahubiri hapa Kenyenya, kanisa la Kenya Town Church. Tunashiriki pamoja na mama yetu hapa nyumbani. Tunawakaribisha wageni wetu na wote ambao mmekuja. Mungu wetu, mfalme wa mbingu na nchi, Baba uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, asante kwa mchana wa leo, asante kwa ajili ya siku hii, asante kwa wakati huu, asante kwa kuwaleta wageni wetu, asante kwa yote ambao Mungu umetenda mema. Tunalishukuru na kulibariki jina lako, tunakupa sifa na heshima. Wageni ambao ni wageni rasmi ambao wametukaribisha ni Mheshimiwa Patrick Rianga Rianga ambaye ametuandalia kukuja katika sherehe hii pia wa Timogoteba abang'ina onye motare bono omogaka, anga abana bana buna aba ngocha gotoka bare. Kwa hivyo hatuwezi pia kuacha nyuma, tufuata amaiga manene na shukrani zetu za dhati ziingie kwa wazazi wetu ambao ni wapendwa, ambao wakiongozwa na Mama Muraha David. Mama Muraha David ako wapi? Ndio mama, ndio sawa sawa, na pia na mzee ambaye alituacha ambaye anaitwa David Nyandieka, kama nimekosea kwa kija, kwa kitaja hilo, wao walikuwa wa maana kwa kutupatia dada wetu ambaye ni Kemunto ambaye haku upande ule mwingine. Pia kutoka Patrick angepatikana kienyeji hapa, angekuja hivi. Mwenye alipatikana katika hiyo njia ni Adam. Adam wakati ambapo ule mwanzo wa kuumba nini binadamu vile Mungu alivyomfanya. Sasa kuna Patrick Rianga ambayo wazazi wake ni mheshimiwa mwalimu retired and senior citizen anaitwa Fred Rianga. Alafu kuna wenzake pale na waona kama Gideon, Gideon alienda. Gideon pia huyo ni ango yake, na pia kuna papa yao hao ambao huo mzee ambaye anavaa miwani ni mrefu we kutushinda, ndio huyo anaitwa papa ndogo. Sawa sawa. Na pia kuna mama mama yake mama yake Rihanna, mama yake Patrick mheshimiwa anaitwa Teresa. Teresa. Kuna mambo mengi ambayo yanaingia katika maisha mwetu. Kuna sherehe nyingi ambazo tunazozifanya, lakini mara nyingi tunamuweka Yesu awe nje ya hizo sherehe. Labda kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tunapungukiwa katika hii sherehe. Biblia imetuelezea kwamba walipopungukiwa na chakula, mama yake aligundua kwamba chakula imefanya nini? Imepungua. Alimwendea, alimnyemelea Yesu pole pole. Tunapokuwa na sherehe kama hizi, vitu fulani vinaweza pungua, lakini katika sherehe zetu, katika maisha yetu, inakuwa heri tunapomualika Kristo akuwe pamoja nasi katika sherehe zetu. Haleluya! Hata katika shughuli zako unapofanya, kama wewe ni mwanafunzi, unapoendelea na masomo yako, karibisha Kristo. Abana aba baminto bande buna tobabwate tosegete naintwe tokore ki? Ase enchera eyio abaibori baito batorarere buya, batotwere mate, twana gotacha obonyansi bwakora ki? Igo tunawashukuru, Mungu awabariki. Patrick, Mungu awabariki kwa yale ambayo mmefanya siku ya leo na familia ya Mogaka Rianga Fred. Thank you for the initiative which you, took, you have taken for purposes ya gokora haya maya Nyasaye abaseseni. Tunawatakia familia njema. Baada ya haya sasa, andaa ili tupate mokore harusi naende onye morie kanisa ichwe kanisa onye mogenderete koba ekanisa Nyasaye abaseseni gose bono. Alafu jambo lingine mokore harusi, mkipata mkifanya harusi hiyo itakuwa ina mambo mazuri ambao labda muendelee na shughuli zenu za kila siku. Otherwise, Mungu awabariki kwa kila jambo katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Baba wetu ishiye juu mbinguni, tumekushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo limetuhimiza tukukaribishe kila mmoja wetu katika maisha yetu, katika shughuli zetu za kila siku maishani mwetu. Uendelee kutuongoza, utushike mkono, utembee pamoja nasi katika shughuli zote, katika mambo yote, upewe sifa na hekima na utukufu, ili kupitia kwa maisha yetu upate kufuta wengi kwa ajili ya kurejea kwako mara ya pili. Kwa pamoja nasi katika sherehe hii, hawa watumishi wako ambao walikukumbuka kwa kutuita kama watumishi wako, tumekuwa kama mibaraka kwa wao katika neno lako, uwabariki. Hili ndio ombi letu tunapoendelea na sherehe. Utukufu na sifa zirudi kwako katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Omwana arie nambundisete mogoroba ng'a sokoro yaye Kemun- Kem. Oh, Kem. Eh, asante sana, asante, ubarikiwe kabisa. Mbuya mono omwana oria. Nyasaye, Nyasaye, Nyasaye tarairi, Nyasaye tana kogenda lunch. Abaminto mwantegererete, Omonene tana kogenda lunch. Omogaka bw'enkeye natang'ana kogenda, lakini Omonene nabwate amachibu aye. Omong'ina atigete magega, orendire abana aba mpaka bagweneire, kuringana ng'a omoboraka ekero abege ebegete buya, ng'aki bakoroka Yeso? Nere omogaka oye, omobwate siri, abana aba babeire abana. Nyasaye iga asesenie enkeye, mpaka omwana oyo otoretere abagisangio enkeye, kobua mono esub county ya Kenyenya, abageni baria baito, mwaorokirie ekisambi ekiya, ekende abande barabaseche kwoboa. Bagisangio, abana baria, bwata abana igaa, gaki moche mwoboe. Omogaka oria, na omwana oria, inche na esokoro, mwakorire egento ekiya, mwarure egesambe ekiya, inche nkobatebia ng'a mbuya mono, naende mbuya mono, naende mbuya mono, mosesenigwe, naende birane ororo, bikonye aande. Abagisangi batarakora iga, moibere korwa omomura oyo, nabo ebekeranetire abagisangi baye, oretire abagisangi baye iga iga, mpaka nonye nintwe esub county yaito ya Kenyenya, omomura oria ongosire, ase bande batana goika, lakini rende mwoboa mbuya mono ase okorema, na gotebia abande ng'a nainwe soka, rusia enkeye. Enkeye omong'ina oyo, buna twateba ng'a Yeso naro, na amaene Yeso naro, ebinto biaikire ase enkeye, enyomba eria ere enchera aria narorire ng'a nkoerere omong'ina oria asoime, erinde erio ebisio ebi nakogenderera. Abageni karibu sana, eyio ng'a nkamore, mbuya mono. Mbuya mono. Moango chinkobi ibere isato buna pa. Ntobe tokore iga, gochakera ase omong'ina oria osaba, gochia maata, tenena, koratenena tu. Abang'ina inchuo gocha aiga moigamera, inchuo gocha. Abang'ina batabwati edamwamu inchuo gocha, baria b'edamwamu batige magega. Baria b'edamwamu. nyumbani, tuwakaribishe na nyumbani. Ikingi hiki ukimalisha, weka ya kamba moja, weka hiyo moja moja moja, kila mtu asikie kwa nyumbani. Utagira kuweka wana Aye, tangulia mpite hivi, mnateremka mnakuja hivi ndio tunaona. Hivyo, eh, hivyo. Unajua mzai, wewe fuata huyu, fuata huyu, kaa nyuma ya mtu. Wewe, ingia kwa laini hapo. Basi hivyo. Eh. Sen, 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 sen. Thank you, Lord. Abana hivi hata kwa bango, mwana moyo. DJ, wewe unaonyesha hawa. Twende. Hey. Kuna Wajaluo? Mtu Nairobi. Hey! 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 Japo. Hey! Wacha muonyeshwe. Nakorire gashingiya nawe nawe Patrick aremete ng'a bwana iga kende nkemo ogantebia. Into nkorete, tari ba? Nkiatigareti naende? Bono kemonto agocha aa, onye gagocha arara arimo. Yaani manya mokwanga seino pi. Ogoika seino kwarara rimo, seino ase oiboire. Igo mbuya. Tetosoa ase ensemo eye ng'ai style chiaye. Chikasi nchiake omonto ochia gocha bono, inchuo, chikasi nichiake omonto. Nyasae otoire otenenirie erioba atokogenda igo ogoteba erieta naende gwateba buna mokomo gose bono otebire mpaka nyakoro bwo otebe bono ng'ai ngochakera. Kaoye maga yao. Okay, mbuya mono ase amareta nkorokwa Samuel Mogoyonwa ng'a kemu ne cousin yane nere ekongwatia. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono ase amareta nkorokwa Cliff Emin cousin yangu. Mbuya mono Kiswahili tupu. Inche nkorokwa Duncan Mogoyonwa Kemi Maswaki. Kasha nigonge Kiswahili. Kwa majina naitwa Emily Onwonga, Kemi ni cousin yangu. Ehe. My name is Agnes Muma, cousin to Alex. Agnes. Uli mwalibwata? Najadeba. Alex. Ehe. Hi. Nawasalimia nyote hamjambo. Nani hayuko na furaha? Ai, naona kila mtu ako na furaha kubwa. Kwa majina mimi naitwa Edna Nyakundi. Mimi ndio msichana mkubwa ambaye ameoleka kwa hii boma. Ni kamati yake mimi. Kemi, mimi ndio nimemlinda. Nilipokuja katika familia hii alikuwa katoto kadogo sana, so mimi ndio nilimlinda sana, nikamlea mpaka hadi kwenye amefika. So Omokuwa, please uniangalie kando. Abana amanya ngabu nuruche. Okomwankale genda we genda genda. Ng'ai atogochina Tosoe chianti. Chianti. Chianti pekerenia. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Rose Nyamwita. Kwa familia mimi ndio last born kwa familia ya Nyandika. So Kemi ni mtoto wangu, asante. Mbuya mono. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Susan Nyakema Mogai. Kemi ni mtoto wangu. Mbuya mono. Okorana nabo barenge. Chiango. Anko. Oino mwa. Mbuya mono. Nawasalimu hamjambo. Majina mimi naitwa Geoffrey Osoro. Kemi ni mtoto wangu. Mbuya mono. Chiango chibwata mang'ana mengi. Thank you. Kwa majina Thomas Mkwa. Kemi ni mtoto yangu. Pia ningechukua fursa kuwapongeza wote waliohusika katika kufanikisha hii sherehe. Ile mtoto yangu Patrick toa eko. Ukienda muende safari njema. Thank you. Mbuya mono. Kwereneri nyangi ya Kevin ngwereneri chikorora chiane na abana bane inche nkobaerereria ng'a mbuya mono bakore egasi enene gocha enkeye naende tiga amaseseni aye ache ase erieta ria Yeso. Goika Nyasaye akore ebikone mpaka efamiri eye etenene chionsi igaa. Igo amarieta riane nkoruku Thomas, konyandieka ninche onde omoke. Asante sana. Narorire buya mono mpaka narora ng'a momura ominto bono obokire korwa inse, oyo okobwati oyo ise omwana oyo Kemi, nere obo ah ntwarorire omogoko omonene ase Nyasaye amabeke oro korera. Gaki nkorenge ninkomaete korwa kare, aye tontware komanya kwabwate egari yaye korwa kiamang'ang'a, naye ekero nagokora egari ya kogusia ngoi. Bono igo ninkomaete nakorigereria iga naro kai omogaka oria manyete kwarenge omuya sana, naende kaba igo mono ore omuya igo. Bwa omwana oyo otonyuomerete korwa Nyasaye ababeke ororo, na omwana oyio oito igaa narorire omogoko omonene mora ah tigati gochi nko nkokerete ekoro yane buya kabisa. Narorire iga aye buna chigasi chiteneine aa ah narorire omogoko omonene mbuya mono asanti, inche nkorokwa Francis Muma. Ninche inga momura bono tigarita monene rende oyo nere okombwata nere omoke mbuya mono asante sana tiga Nyasaye abaseseni ase mokoirana moirane buya mogende moike ase nka chinka nomorembe Nyasaye ababeke oo asante sana. Mbuya mono. Aba nabwo abamura bono batigarete kaa, omong'ina atang'ana, David akamobwatia, oyo nere oyo gatato, oyo nere oyo kane. Aba nabwo bare kaa. Mbuya mono. Ensemo etware gochia. Toche abang'ina koro. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Baba. Esagoreni. Osike osike omogaka oria, osike na omogaka oyo na efamiri eria yonsi. Amasikani aya baorokiri, Yeso abasesenie naende abasesenie. Kwarera eh, aye na omwana. Nyasaye abosesenie. Amina sana. Agosesenie. Nyasaye yonsi gwakorire. Tata aye bw'obonene. Oyo nomochokoro one. Kwa majina naitwa Florence Kemunto Mutaro. Hapa ndio nyumbani. Huyu ni mchokoro wangu. Ndio. Naende mbabwekaine. Nkoirana ring'ana mbuya mono. Nyasaye nomuya oretire abageni twagokire toigwete buya Nyasaye ababeke oo inche Lucy Akerubo oyio nomochokoro bono igo obwate aba yaani abanyagokora abange. Mbuya mono. Inche Nyamusi igorokwa oyo omochokoro bono. Beka gochi monwa. Ebeke monwa igo. Ere omochokoro. Naki okorokwa? Nyamusi. Nyamusi. Naki Patrick oyo omong'ina oyo aye. Abachaka ng'ora buna omonto orageire. Ah, mbuya mono. Mbuya mono Nyamusi. Yaani aria bono agokenda ogochie. Tari na pikipiki ero. Yaya. Ah. Amato ayio bwatwererwe bono ochikare buna egetange na euma. Abageni baito tokobakwania ng'a mbuya more mwensi, twarorire omogoko omonene, naende tweraneire ng'a mbuya mono. Nonya ekero mokoruga aa mokorina ebimo biroche na mwanyabanto, twabairaneire ng'a mbuya mono. Inche ase amarieta ntegocha gose tere bogirango, ani nomochokoro, oyo nomochokoro oito Mbuya mono. nka. Mbuya mono. Abaminto, abageni baito, omwana, rikorera, mbuya more mwensi, twagokire naende twarorire buya, naende twagokire totairaneri. Mbuya mono, omwana oria kemunto, mbuya mono, otware amasikani naende otware amasikani, osike tata omino, osike omogaka oo, osike eamate yonsi egoetanaine. Buna bakorentire iga twarorire eraya nonya na abanto barwa enchera banchire korigereria ng'a inki keria, buna esani yateba, naende obe boigo. Ase amarieta nsabeti kerubo, inche nkobwatia omong'ina omonene oria Nyamusi. Mbuya mono. Mbuya mono chisokoro chisokoro chiake munto. Mbuya mono, mbuya mono sana, mbuya mono mbuya mono kemunto. Abachukuru mbuya mono ase ogoika, inche erieta riane nkorokwa Anderson Mutaro Mogoi, ninche omoke, omwabo Nyanchita kabisa, mbuya mono sana. Mbuya mono aye esukuru eyende ekwane beka rikono monwa. Nakire buya mono ase ogokwania oko. Inche erieta riane mwankoroka nomochokoro one. Mbuya mono abaibori. Korenge ensemo ya echisokoro twarwa abaibori. Bwana Yesu asifiwe. Omonene abakwe. Nairaneirie ng'a mbuya mono ritang'ani ase amarieta ane nigo nkorokwa Lucina Moraa David. Nagokire ase enkoro yane ime naende nairaneirie ng'a mbuya mono ase ayare mwakorire ase enka eye ntarengerereti ng'a nenyarekane koba igo. Mwambekeire oboremu ime yane ase omotengecho orenge ase enkoro yane ime ndoche ng'a monsire. Omwana one Kemi, Patrick, ninasukuru ninasukuru mara saba ase ayare mwankoreire. Nasabire ng'a egento egetang'ani mogotang'ani Nyasae. Kera ekio ogokora otang'ani Nyasae, nere orakoe oboremu, nere orakoe kende gionsi ne chisemi na obong'aini. Korera yane oria ng'anchete mono, imbuya mono korera yane. Eye nenka yane, na inche nache iga aria ogankaribia, na inche ero karibu. Na abaminto mwensi pi more ase enka eye, mweigwe ng'a noo more nka. Abageni bane mwensi baria mwarua atambe, karibu sana, eye nenka yane. Mocha rero rioka, mogenderere gocha botambe. Mbuya mono. Chinkobi! Mbare bato bache kobwatesia omwana oyo, nonye morangeri buna chisokoro morangeri, gaki ribaga ndiro erimo rioka iga. Inchuo gocha amo. Into mwensi mbuya more? Habari zenu? Mimi naitwa John Omare Oyogo. Eh, Kem ni mchukuu wangu hata kama mimi ni mdogo hivyo. Thank you so much for what you have done in fact. You people are good and may God bless you. Keep on coming always. Be blessed. Ewakere chimbomu tupigie makofi. Elieta. Eh, Elieta, oyo naokolero. Elieta nkuru Penina Omambi. Omambi no arugurana gagenda bono surely. Nimeona harusi ingine hapa sijaona. Mnasema si harusi lakini naona it is worth harusi. Wamefanya kitu. Mimi kuna wasichana wawili pia hawajanipa ng'ombe, watatu wamenilipa na wamefanya harusi, lakini wawili hawa wanataka kutumia hii style hii. I'm going to advise them. Watu hii ni style mzuri. It is an extraordinary one. Sijaona na ninaona nimefurahishwa by the way, I have no word to express. Sijui vile nitaelezea lakini this is a good family. Kabla sijamaliza, this is a good family and organized family. Ken, naona wewe ukiingia hapo things will be fine na the road will be clear. Just continue. Utwe mwalimu kare. Mbuya mono. Mbuya makofi. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Watege shombo nyoka. We. Wazazi, pastor, tunashukuru sana. Tumeenjoy kabisa. Nasema ni asante. Mimi naitwa Wilson Kiprono Mau. So, naomba tu kila mtu kufanya mwenyewe ajifanye introduction and then we pick it. Habari zenu. Kwa majina naitwa Humbo Alex. Mimi ni rafiki wa Patrick na tumefurahi venye mmetushika ugeni hapa. Ni shukrani. Na useme umetoka wapi? Ndio watu wachue Patrick si mchache. Patrick si mchache. Ndio umetoka wapi? Nimetoka Saidi Mbali. Sijui ni maili ngapi lakini. Ni wangapi wanajua Murang'a hapa? Adowa nyumba. Adowa nyumba huko. Huko ndiko nimetoka na nimefurahi kuwa hapa. Amen. Sana. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Victor Mirenga. Mimi ni rafiki ya Patrick na tunafanya pamoja na Patrick. Tumefurahi sana vile Patrick ametualika, tumekuja tumewitness hii harusi yao. Na mimi natoka upande ya Kisumu City. Wairebia jasa marieta koroku Jared Gekombe cheitombo basi echenge ona soma igorera so mama ni nsari okindo moi ona gokire kwa rero rafiki yane Patrick nataka kushukuru sana and I wish you all the best. Kama time ingekuwa ningeongea zaidi, lakini kwa sababu ya sherehe acha niachie hapo. Yamono. Yamono. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni kushukuru kwa chakula tamu mmetupikia. Kila mtu hapa najua kila mtu ameshiba. Na majina yangu ni Godfrey Munyui na Patrick ni rafiki yangu na bado ni colleague yangu. Asanteni. Nyumbani, nyumbani. Kiambu, Kiambu County. Eh. Yes. Mbuya mure. Kwa majina naitwa Nicholas Biwot na natoka sehemu za Kitale, Trans Nzoia County. Patrick ni rafiki yangu na tunafanya naye kazi. Asante. Yule Biwot mmoja. Wanawatelesha. Habari zenyu, mimi naitwa Caleb Tanui, rafiki ya Patrick. Natoka pande ya huko Nandi. Asante. Habari zenyu? Kwa majina naitwa Eric Mwirongo. Nyumbani ni Nyaliwa Chache. Patrick ni rafiki yangu for a long time na I'm happy we are here. It's my first time kufika hapa. Hata virumbia Nawasalimu hamjambo. Jenisi Tanguro koyo Bondieki. Nkairigi Okiendo. Patrick tumesoma na yeye. He has been a friend since skuli. Hamjambo. Majina ni Isaac Morolo, rafiki ya Patrick kutoka Makueni County. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Benson Nyaga kutoka Kiambu County. Patrick ni rafiki yangu na pia ni colleague wangu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Justice Leteng kutoka upande wa Nandi. Patrick ni rafiki yangu e, pia ni colleague wangu. Asante sana kwa makaribisho yenu. Thank you. Wakubwa Enteke tata getemurate ekinyorose egenteke egontiororokera ngoigota pa abake n'abanene wakubwa kwa wadogo hamjambo kwa majina ni Obed Omweno Onyancha Patrick ni rafiki yangu since 2012 Kenya hata huku ume walikuwa urafiki tu lakini tulikuwa pamoja kama marafiki so tumetoka mbali na kitu cha mwisho wanasema marriage is a certificate given without doing any exam. Mtihani itakuja mkiwa pamoja, mvumilie. Asanteni. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Simon Jogo. Patrick ni rafiki yangu kutoka Murang'a County. Kemuri Geta nkuruku Aaron Lianga omuromo wa Patrick omonene nimate mumaeti nseito mbochira Patrick no musani one bwa emiaka emenge mwange kurigirani omarieta agwekaine Patrick no musani one na Patrick mbuya mono ase okworokia commitment ase eng'encho ya egetambokero eke kia obogima Barenge no mwaka onde na waba very proud of you just that he may not tell you your father is very proud and I'm proud too thank you Mbuya mono bakori. Sema niongea. Ah, tunasema ni asanti. Mwashukuru. Mimi natoka Eldoret. Nimesahau kusema. Sawa, asante. Mbuya mono. Ruka aliwatuma. Ruka aliwatuma. Umesikia wengine Kiambu ya chama aliwatuma? Ulituma bibi mleta? Ah. Abana Patrick ulingana buna buli buraigwezi. Abantu abenshi kata nabo biba kwa mugani. Mwigwete manyeta. Mwigwete kunanti. Kurwashigete, kurwashigete. Mbuya mono tata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Jeremia Lucas. Patrick ni kazini yangu, babangu ndio mkubwa. Asante. Mbuya mono. Mbuya muri mwesi. Asa marieta ndani kariyo yunge Patrick ni kasi. Nkobakwani nga waire buya samarita ndelisia butoria nga nkoroko Patrick ne kasini yane thank you Oyo kobwati ino muraria kokora twenererine mambia muchanda andemereria angumoroka eki nere tigatebono togonya togonya oyo momuri ominto nero mokogoti korora korora asegeti motagote no mwana ominto tigonyora omonto rere para wagete ng'a mwana oyo ominto agoetaje nagotebi igo eboka boki Nitaka nitigate nga wageni ambao tumekuja nao kutoka Nairobi, familia ya dada yetu Kemi pamoja na ndugu yangu Patrick, na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena, mmefurahia sana kutuona sisi kufika hapa, asanteni sana. From the onset, I want to say congratulations to my very own brother Patrick for taking this initiative. Actually, it's a broad initiative to affirm and confirm your marriage, ya kusema kwamba sasa umemchagua kabisa Kemi awe mke wako wa maisha. Si ndio hatua nzuri mzuri? Si hatua nzuri jamani? Si tumpongeze kwa makofi ndugu yetu Patrick, tumpongeze kabisa kwa makofi jamani. Asante sana. Eh, unajua ukiona wanafurahia hivi, si mnaona sura ya Patrick inang'aa pale? E, ukiangalia Kemi sura yake inameremeta kweli kweli. Umeona hata ma, watoto pale matoto wako pale. Umeona ni familia ambayo imejipanga, si namna hiyo? Lakini unajua safari hii ni safari ambayo haijaanzwa leo, walianza kitambo sana. Nikiwapeleka nyuma kidogo eh, leo umeona tumekuja na Range Rover, tuko sawa, hii kidogo bado iko tuko sawa, lakini sasa najua sijui kama Patrick anakumbuka kwamba back in the day when they were in the dating process na Kelly, kuna wakati ambapo mambo ilikuwa mbaya, mfuko ilikuwa mbaya sana. Tulikuwa pale Nairobi, tukiingia kwa hoteli moja pale, tukiita Kemi eh, Kemi kuja tu kamate samaki eh, Patrick sasa mbele na nyuma ilikuwa ni 500 eh, Na fuliza haikuwa. na fuliza haikuwa jamani eh, na mimi sikuwa na kakitu. Mimi nilimwambia sasa, mimi ni mtu wa kusindikiza tu uone mtu wa mtu wako. Sasa mimi hapo nikamwambia utanipea kasoda, na soda hiyo time ilikuwa ni 35, hiyo ndogo restaurant kubwa hivi. Sasa hiyo soda nikikamata pale, Patrick yeye hana kakitu, ni kuangalia tu eh, Kenya ikirarua samaki. Kenya inakumbuka ukirarua samaki. Vijana Patrick akasema hapana, nimelemewa sana na njaa. Hii njaa hivi kanipeleka hivi, Kenya akamwambia hivi kichwa, hapana, kichwa unajua mimi siwezi nikakula. Sasa Patrick akang'ang'ana na kichwa kile, tulikuwa tumekula, lakini ilikuwa ni njaa. Huo ndio uvumilivu mzuri. Tumpige, tumpongeze tena Patrick jameni. Sasa ndugu yangu Patrick, nataka niwapongeze, sitaki kusema mengi kwa sababu hii si siku yangu, lakini ni siku yao, si ndio? Lakini mwisho kabisa, before tutoke hapa, Onya nokobua na inche chombe chiare gokobuga na echigali chombe chitang'aine chigari chikorumaega igemia kiubwanete manini twararie chichigwetigwa makori ibere nchiorekana nandi chiunyokora mang'ana makoba echigo chiacha mogaso igoro ikoi koru kenyenya gocha chigari chikorumaega na Patrick kare gari igoro abateba ng'oi ninchi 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 tata gwakorire egento kia eng'encho numaise kwanza ndimwe maethera Patrick ritang'ani atabwate kende tabwate etumbo etumbo tabwate kende lakini bode tumbo yachire nyasaye eh nyasaye ninyurete kero to agutwira ario manager omaito manager nicokanire biasi tukuriga asimambiga uturangiri ng'anji tauriga eh turarie biasi biasi biria maeta agakanire abari omoganda wage Anyway, nitengoro kwigirinya gutoria ngoro tubwakie mito FM ya karuga muzino wote nyora kiro twena big mama omong'ina Jerusalem bania nyankabe nani kwanigeria abantu rakirende bado bachiti gotene nabo nani tokurigeria abantu gose eng'encho ke muntu arire ari omuya omuntu otakorigeria omuntu oyo omonto korwa tokoba echiombe igo mogaso igoro negari nechigari eri egari chigari Aya, asante sana mjamaro kima na inde tokurukuruga big mama na bago turakima se tokwenda alafu na inde ngoja tore tubachangamshe zaidi tari boigo mbuya mono omuri oyo nere namatebi tata narigia abanto tokoba echiombe igo mogaso igoro tiga echigweterigwa amakori omori bong'ana iga eng'ombe yachaye ukamurioka ngwate nkarenge ukamwa totiga babera chiche ngatato mbuya mono twende ase abaise moke abaise moke Patrick abaise moke Patrick ng'aibore Nilibaga ria bene To appreciate sincerely to what my son Patrick has done today. kugokera ring'ana riria omwana one Patrick akorire I want to comment to say, igo ntagete kobeke kabire ngabuna eye God bless you nyasaye agosesenie with your entire family. Ne family yao yonsi. And I'm proud of you always, as the way you had been doing all previously. Ne naende ningokiri sana naye enchera okoba gogokora kera rituko. Me speaking. Eh, inche ngokwana. My name is Fred Riang'a. Erieta riane Fred Riang'a. Jogoo. Jogoo. I'm senior retired teacher. Eh, mwaigure iga are retired teacher senior. But able to do things. Korende okonyara gokora ebinto. I'm senior church elder. Eh, iga are senior church elder omorisia bw'ekanisa omokoro. Among others. Ase abande abange. It is a begotten opportunity. Neribaga rianene. That you find brothers who love one another. Konyora chindugu chianchaine. The way we are here now. Buna bono tore iga motoroche batato iga. My elder brother. Eh, momura ominto omonene. Is on the way coming. Ninchera are gocha. Lucas. Eh, momura ominto omonene inchera are gocha. This is my first brother. Oyo nere momura ominto omonene. His name is Lucas Rianga. Eh, iga akorokwa Lucas Rianga. He loves me. Nang'anchete. This is my last brother. Oyo nere omokogoti. Of the same mother. Ng'ina oyomo, ase ng'ina oyomo, twanchaine. This is my brother. Eh, oyo momura ominto. This one following. Oyo nere okomobwatia. He is learned. He is the most learned in our family. Eh, iga egesongo eki mokegweti. He is the most learned in our family. Nere omosomu mono. To masters. Goika ekerengo kia masters. So somebody who is learned Igo omonto osomete should be given his due respect. nabwenerete koegwa amasikani aye. And that is why he's here. Naki gekogera ara. God be glorified. Omonene abakwe. So say your names. Eh, abaminto abake na abanene mbuya more? Eh, omwana one Patrick na Kemi abageni b'esiko batoretire ase rituko ria rero bagere twaragere twatonire I'm very proud of you. Nagokire sana nainwe. Naende Patrick tiga ngotebi ng'a igo gwatemete oboba korwa ase agaya. Gwatemete oboba korwa ase agaya. Korera. Aye nomosongo. Aye nomosongo. Nyasaye tiga agokonye. Chingaki chiria aratoe omoyo togenderere kobwaterana amo. Thank you so much. God bless you all. Nainche tiga ngokwane ng'a bwairire buya, inche tindi konya gotwara amang'ana amange, nimeshukuru kwa haya yote ambayo yamefanyika, na inche ndatebe ng'a omosubati nare oteba ng'a nere oborerete kemi, ng'ai are, emokinga okoboka, na inche ninche narerete Patrick, amang'ana aye tari amaya oroche, mbuya mono inche Kennedy Obara. Matebi ng'a naintwe tware korara amo naye. Nabo ere igo. Iga mbakwanie omwana babere, mbuya more mwensi? Eh, nainche nabeire nomogoko omonene, koba na uncle yane nesabari ere engiya iga, natebire ng'a mbuya, mbuya mono. Togita Mbuya mono Jeremia. Chairman pastor nchigocha bono. Pastor pastor eh che eh Togita pastor no noywo nchigocha ake. Inchu mwensi. Inchu mwensi. Eh. Okay. This is a very important person in my uh, at my home. Oyo nomonto bw'engencho mono ase enka yane. A person that I cannot express his happiness. Omonto ntanyare kweresa obuya bwaye. Is the one who has made us to be here. Oyo nere ogerire twachire iga iga gose All that we twaikire aa. have brought here, Kende gionsi eke twareta he was the one who was taking care. nere ore gokerenda kagekona korigigwa okona korenda bwoye. So he is, God bless him. Nyasae amosesenie His family. Na efamiri yaye. And when you will also have such occasion, Naye ekero oratware ring'ana ringa buna eri, Patrick, I instruct you, you should be supported. Patrick igo ngogochika ng'a omosiire mono. He is a family friend. Oyo nomosani bw'efamiri yaito. That I cannot forget in my lifetime. Tinkomweba ase obogima bwane. Say your name. Samarieta ngorokwa Juma Saitongio naende nkendere gari y'Eldoret. Eh? Narisi kiombeji mpaka nachiekira. Nere okorisia ekiombe keria ase emetienyi ebere. Mbuya mono mosubire Nyasae agokonye. Patrick, award him. Award him. Patrick, rora nankonyora are ekeegwa kiaye. Then go to Patrick. Chikana, chikana. Eh, orosa tokonya Yeah, rikondo riko. Thank you very much. Pastor. Eh, When I was transferred to Tongo Primary, brother. Genderera na eriria twabwate. Eh, ekero naetwe transfer gochia itongo aria ang'e na mokubo, I was surprised as to why I was transferred nakumeti sana ng'a nki gekogera naegwe transfer gochia gochia matongo abwo. because of my age. Ekiagera emiaka yane iga oyarenge emenge. This man here Eh, omogaka oyo iga bono moroche, he was the chairman. nere orenge echairman ya esukuru abwo itongo. The head teacher had called him Eh, omwalimu omonene konya omorangeiri, to welcome the new teacher. egere bariganie omwalimu omogeni. He told me that I am not supposed to teach that school. Omogaka oyo agantebi ng'a tintakeiri gosomi sukuru eyio, because I'm drunkard, ekiagera nomorebi. which I've never tasted ever since. Lakini tinanya gooncha marukuru. Finally, Omoerio pi, he told me he has given me a warning. eh, omogaka oyo agantebi ng'a ong'eire onyo oyo omoerio. I should be at school in time Eh, imbe esukuru chinsa chigwenerete, and leave as required. naende nainoka chinsa chiganeirie. He never made me in any mistake. Mogaka oyo tankorerete magosa He ndonsi. is a family friend. Igo nomosani bwe family yaito. Look at him and me. Oramorigereria ngo nomogaka oyo mba ekieni nkeyo mbabiekaini. Mbabiekaini sigwanafanana. I Eh. want to say God bless him. Taete gotanga Nyasaye tigamoseseni. Amina. He is a family friend. Ekiagera nomosani bwe family. God bless him so much. Nyasaye amoseseni mono. Say, say one statement. Okay, thank you very much, chairman yetu kurwa sensemo yitu machoge. Asamariete ngoro kwa Patrice Lumumba. Bonere mukubo. Na abantu barakumi abande babori ng'a ah, mwaka pat rianga tokora nsa endereti ng'a kia gotokora. Yaya initially oyo no mumagenche, mumagenche asiri. Yenkoba no mukione twenkorete oboiria. Igo bono noyo minto gotogwakera enkeye mbuya mono sana ase ogotwarigani anene omwana Patrick notogopongeza sana eke ne example gitagete koigwa na abande bara batareke ekewango eke iga. Kwa majina mimi naitwa Jeremia Lianga. Mimi ndiye ndugu, mimi ndiye Kemia nafuata. Kwetu huyu ni baba yangu. Ako namna hii hivyo ndiye anaongea na huwezi ingilia akiongea. Patrick, nachukua fursa hii nikutakie kila la heri katika ndoa yako ambayo umeanza officially siku ya leo. Hii siku zingine ulikuwa kwa ndoa ambayo haikuwa official. You are in an unofficial relationship. But today you have made it formal. You are now in a formal, you are in a lawful marriage. Huyu Patrick mnaona hapa ametoka mbali sana. Kusema kweli ametoka mbali sana. Mimi ni ndugu yake mkubwa na mimi ni mwalimu lakini sijaenda mbali sana. Nilikuwa nafikiri nitaenda mbali kumuliko, lakini ni kama amenipita. Amenipita, ameenda mbele kidogo, na nafurahia, nafurahia leo umenipea challenge. It is a big challenge. Kwanza nikushukuru kwa sababu umeunganisha hizi familia mbili, familia yetu na hii ikawa moja. You have unified the two families today. Ndio maana tuko hapa na tumefurahia. This is my pastor. Oyo nomo pastor one. Is my brother. Oyo nomwana ominto. From where he is staying and my home. Korwa bwoye na gocha bwone. There is a distance. Eh, egekankero. Instructions that I was given by Patrick. Eh, amang'ana naetebetigwe nomwana one Patrick. That if we would miss. Onye omopastor oyo okorema. We were to postpone today's occasion. Enyangi eye yare gotenena. And that is true. Eiki kere ekeene pi. We had to fly from Mombasa. Eh, ekabetereria arine endege korwa Mombasa ase babwate esemina y'abapastor. He reached to go his home at 12 o'clock. Agaika bwoye botuko saa sita. And that is why he's here. Bono naki ekogera ara. And Patrick is very happy about him. Na Patrick iga agokire sana nomopastor oyo. Instructions that I was given by Patrick. Eh, amang'ana naetebetigwe nomwana one Patrick. That if we would miss. Onye omopastor oyo okorema. We were to postpone today's occasion. Enyangi eye yare gotenena. And that is true. Eiki kere ekeene pi. We had to fly from Mombasa. Eh, ekabetereria arine endege korwa Mombasa ase babwate esemina y'abapastor. He reached to go his home at 12 o'clock. Agaika bwoye botuko saa sita. And that is why he's here. Bono naki ekogera ara. And Patrick is very happy about him. Na Patrick iga agokire sana nomopastor oyo. Even when I was retiring, Nonye nekero nare kotiga egasi, the pastor who was at Riokindo, omopastor oyo noo arenge Riokindo. when he left, Ekero achiete, the immediate replacement oyo oirete ribaga riaye abwo Riokindo, denied him an opportunity to come. ekero namotebeti ng'a nchikere omopastor oria achiche, omopastor oyio oirete ribaga rio ria Pastor Kenneth akaanga. But we were bitterly annoyed about it. Buna efamiri tokagechigwa sana. But today, Korende rero iga, we are happy twagokire. to compensate him to compensate Eh, airanie chingaki chiria rero that he, he, he never attended. eh, chiria atairanetie. That is why he's here. Naki ekogera ara. Now give him time to Wageni wetu waheshimiwa, Mheshimiwa Patrick na mke wako mpendwa Mama Kemi, mumeita Kemi? Mnamuita Kemi? Thank you so much. I'm so much humbled and privileged to attend your ceremony. Ni siku ya kipekee katika maisha yangu. Wageni wetu waheshimiwa, Mheshimiwa Patrick na mke wako mpendwa Mama Kemi, mumeita Kemi? Mnamuita Kemi? Thank you so much. I'm so much humbled and privileged to attend your ceremony. Ni siku ya kipekee katika maisha yangu. Actually, wakati ambapo mzee aliponiambia kwamba mngekuja, tulikuwa tayari tumepanga kwenda, nilikuwa nimepanga kwenda kuhudhuria Amatera the music, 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 music fair ambayo inaendelea Shanzu. Shanzu. Kwa hivyo ikabidi, kwa maana mzee alikuwa ameniambia kwamba Patrick amesema kama sitakuja hii sherehe ya leo hatungekunywa soda. Sasa nikaamua mimi peke yangu, mimi kama mtu kamoja, just a pastor. Ikabidi nikachukua ndege na nikakata ticket kutoka Kisumu kwenda to and fro, na kwa ajili ya leo, hata leo ningehudhuria hiyo, ningekuja labda kesho ama kesho kutwa, lakini for purposes of Patrick, ule uhusiano ambao tumekuwa nao wa karibu familia hii, ikabidi nikaenda Friday na jana nikaja. Haleluya! Sasa si hata mnipigie makofi, kwa maana mimi kabisa hata mmekula kakitu. Pata Toto Mani hapa. Kuna mwingine ndio nipata hapa ako ako Kipigoni. Kipigoni ulisema? Jina? Eh? Kuna mwingine kutoka Eldoret. Alisema nani? Ah, eh Chamge, Chamge missing. Eh, tafadhali tafadhali usimame. Hao hao wapigie makofi. Moja, mbili, tatu. Hao ndio wanabeba serikali. Sasa watu ambao wanabeba serikali ile ile Chamge si hata Ruto amesikia. Ama hiyo ni baya. Nimepasea? May God bless you the entire family na watu wote vile mmehudhuria. Hii sherehe imekuwa ya kufana. Mungu awabariki. Wacha nimalizie hapo nikiwatakia kila la heri, lakini nikisema kila jambo ambalo unalolifanya katika maishani mwako mjumuishe Kristo awe katikati hayo, utafanikiwa. Haleluya! May God bless you. Thank you so much. I want to say this. Tagete gukwana iga I never supported Patrick. inche tinsupporteti Patrick timusire tinchirende yonsi This is that my present that I'm awarding to Father Ken. eh eke nekeegwa ntagete koa tata omwabo Kemi onayokorora akoratana kore I want to say God bless you. Tagete goteba ng'a Nyasaye tigagoseni Continue taking care of this home genderera korenda enkeye all the time. chingaki chionsi When you are needed, ekero oganeiri iga even when you are not needed. nonye na ekero otaganeiri Stay here. tuka Muma, eh, muma nchwango gocha eh, korera. korera muma I want korera to say muma God bless you Nyasaye tigagoseni abundantly. mono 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 Mr. Headmaster, Eh. award him this by counting, eh, bara oborwororo mwae by air. eh, Anunue suti. eh, nere achikogora esuti morochi nere korera yaya moire esuti Confirm the suit. eh, nabo oratware enkagete otari konyara gotebia abanto ng'a abanto aba na abane Even when you want to go and buy meat from the market, nonye ekero otagete gochi kogora enyama akanyama yakiengori korwa echiro cannot even go with her eh, tokogenda nere iga nchera kogenda because of the way one is brought up. ekia ase eng'encho ya enchera omong'ina oywo akiniri I'm happy about this, my brother. nagokire nakorere yane The way she has given me my beloved daughter. eh, enchera ang'eire omwana one omwanchwa When she is at home, ekero arenga she wakes up very early in the morning. igakoboka mapema saa kumi na moja When I wake at 7, ekero omogaka akoboka saa eh, saa moja I find tea. igakonyora omwana oyo orosirie chai May God bless her soul. nyasaye tigamoseseni So sana I'm awarding Korera through headmaster. eh, nkoande korera yane eh, nere keewa God bless you, Ken. nyasaye agoseseni mono Thank you so much. eh, If I'm happy. ase obweng'e nagokire God bless you, Patrick. nyasaye agoseseni Patrick This is a good soul. eke ne egento kwarokirie ekiya sana Something I've witnessed egento narorire before I die. ntarakwa And I'm urging any of my sons, naende gongo boria abana bane bande whoever was not paid, oyo otarakana let, let, let him pay while I'm seeing. igakane indoche ende moyo This, I, the way I am now, enchera eyende bono iga it is through Patrick. ngoetera Patrick enchera eyende bono iga ngoetera Patrick God bless you. nyasaye tigagoseni Patrick Continue taking care of me. Patrick genderera kundenda Even if you do not take care of me 100%, notaikerania emia ase emia I'm able, because I'm earning pension, kiagera nche nkorinde kiobogoto take care of this home. mono mono renda Yeah. iga Thank you. thank you so much God bless. Omare chinkobi. Kuya mono, kuya mono, kuya mono. Asenge chama wana ya koili. Eh, tumaitike chote msaba wa tulikitwa tigania. Eh, chisokoro cha batu kicho twakora twakora imo. Njiro. Omwako yapi? Buna mwatenga gocha, naende mogokora koirana abagotenga koirana. Shemeji yangu Steve, shemeji yangu Steve, Eunice, Ann, tafadhali kuja hapa mbele. Steve. My father in law, my mother, my little Patrick, my sister, Kemi, Eunice, Alice, and Ann. Boigo ne chiamate chionsi, na boigo our friends wenye mmetoka mbali. Kitu ya kwanza ningesema ni asante sana kwa vile mmecooperate hadi hapa ambapo mimi kuna furaha hata nikiongea hivi naongea tu, lakini mimi mwenyewe niko na furaha kubwa sana. Wacha niseme ni asanti. Mungu aendelee kuwabariki. Inero Patrick, my sister Kemi, simamisha hii familia kulingana na ile heshima yenye tumepewa hapa na kwa hii ndoa yenu. Mungu awabariki sana kwenye mnakanyaga kumee. Kwa majina anaitwa Steven Makori David, hapa ndio nyumbani. Hawa ndio wananifuata wote. Shukrani sana, barikiwe. Na wasalimu wote, habari yenu? Haya, my father-in-law, my mother, my grandmothers, my aunties, my cousins and all my friends. Nashukuru sana kabisa kwa yale yote ambayo mumetushikilia na mume, yani mumekaa pamoja nasi. Ninashukuru sana, na Yesu ni mzuri sana, bila yeye hatuwezi. Ninasema ni asante. In love. Najua unajua kwenye umetoka ni mbali, mliwapee mkono enyewe, mumetoka mbali, mbarikiwe kwa ndoa yenu, na ninashukuru sana yeah. Kwa majina anaitwa Eunice Kwamboka, ama second born, mimi ndio nafuata Steve. Nashukuru sana na mbarikiwe, amen. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mosibori Ann, last wa kina Kevin. Let me say thank you for coming, our visitors. Thank you. Onere mokogoti naende abwate amang'ana ameng'e. Bono inche etiang'ire ribaga eri iga, ing'e mwanchi one ribaga, nere akwane ring'ana erimo. Erimo osabere. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi sio, I don't like to talk, talking a lot. Mimi ni mtu wa maneno machache, sipendaki kuongea sana. Acha nichukue hii nafasi kushukuru my hubby. My dear, thank you. Thank you for what you have done. Thank you again. Marafiki zetu, dad, my father-in-law, my mom, my uncles, my cousins, my aunties. I've said thank you, thank you for what you have done. And my Nikita, asanti kwa kunisaidia kazi. Mimi mwenyewe singeweza, lakini kwa ajili yenu mmenisaidia na mmenitoa mbali. Na marafiki wetu wa marafiki wa My Happy, thanks for kwa kumpatia support, pia push forward. Asante sana. Moigwete mang'ana aya namaing'e? Nchaya nanchete kobamange lakini ngonyakeire ero. Maete ekero ore omwanasiasa nabo ogokwana rituko rigima. Tiga ritang'ani ng'ire ribaga eri ng'akere mbuya mono mwaka tata echiango chiane mwensi mwachira ne chindugu chiane. Mbakere ng'a mbuya mono ase eng'encho y'ogocha gonsupport toikera rituko eri ria rero iga. Pili kabisa, wale marafiki wangu wote ambao tumekuja nao, najua wengine wamechoka, wengine wameingia kwa magari kulala, sababu hatujalala, tumekuja usiku mzima toka Nairobi sababu ya uchovu, wengine wamechoka, wameenda kupumzika wakisubiri tumalize. Wacha nichukue nafasi hii nishukuru timu ya Kasoko na marafiki wangu wote ambao wameweza kufika hapa leo ili kuja kunipea support ambayo imekuwa ya maana sana na kuwezesha kwamba siku ya leo imeweza kukamilika kwa njia iliyopangwa. Jambo lingine, nataka kushukuru hii familia sababu ya maandalizi mazuri ambayo wamefanya ili kuandaa huu mkutano ukakuwa hivi. I want to thank my mother-in-law and your entire family for making it possible na kuhakikisha kwamba hii mkutano ya leo imefika mwisho. Na kweli Mungu amekuwa mwaminifu, sababu hali ya hewa tulikuwa tuna wasiwasi kidogo. Mungu ameweza kushikilia mvua mpaka tuweze kumaliza. Amen. Amen. Kumaanisha hii familia ni ya maombi. Sita tunajua mahali tumetoka. Kwa wala hamjui tumetoka mbali. Nimesikia watu wakisema nilikuwa nalala chini hapa kwa varanda kabisa na mattress. Nilikuwa naweka mattress chini. Ule jamaa mwenye alinunulia mattress ya kwanza ako hapa. Tupige makofi. Eric kuja. Agokora ase akorokung'a KRA morusie bango. Bono ere okororete omoito omotang'ani omoyia kwania abanto naende. Eh, Patrick nilikutana na yeye after World Cup ile ya jana. So alikuwa na podcast na walikuwa wanajuana na kama Mheshimiwa Geoffrey Ombai, former MCA Summit Mkwero. Bonekero na mume alitangani akanieleza shida zake na urafiki yetu rano singa kichonzi kero narigiririe matayi mwitu akandangerigi nenenjira mu advice te arigi enyumba esitwarika aye narigi enyumba ekero narigiririe omwitu atagete ne just a simple thing bono inche namaete ng'a egento eke nabo abana baterera iga mpaka bono so nabamanyire bonsi naende naanzete gokora egasi mapema so at least what I small I could do nonya nere namaetere nonya ekero antebia nkocha ekero abwate omopango oyo nang'ete a short notice but I managed to to come and korora ase mwa SP mwarwa chinsinyo chionsi chiense twatebire mbuya mono na nyiomo teri rahisi nokoremereri tokoremereri igo ebinto nabo bigosamba lakini abana mbare ogoika baragere igo bono work hard and Nyasaye will help you. SG Ng'ina Akinyi na baba Patrick, we have seen Patrick na wakogwete kabisa etagwete ang'e na inche ang'e gokorora lakini ekero nakorora namaire I know photocopy ya Patrick and I know Patrick is a hardworking young man he's going far na Kasoko the time alitoka media wanashindwa huyu jamaa manage kweli maisha huko nje, lakini nimeona amepata a very nice family, very close, even more closer than what you had in social media, in broadcasting media. Asante sana the organizing committee ya Nkaga wote wenye wamelitengeneza chakula, hosting us. Tumekuja tukisema tutapata matope na surprise, lakini hatujapata matope. Na bali togo tegesi chinkech Patrick is always around, ngaki inche nonya nakonyora are mteja. He's ever straight forward nonya na ekero agotebia ng'a ebinto biasambire, nabo agotebia tokumia aye, togende motwe. All the best. Mbuya mono tokorokana anko ase eng'encho nere onderete Nairobi. Mbuya mono Eric ase ogondera. Kera ebinto biatosambete pi, onye bono ense yarigereire roche, oroche nogosekerwa namanyete. Eunice otokomboerete enyomba tokaramenya Nairobi. Nere tagwakerwa chinkobi? Moko mbuya mono, mbuya mono sana. Ne twarure are, Nyasae otokonyire, twaikire aa rero. Ekio twareta igoro ekemanyererio, tari ere omoerio, naende mama nomanyete inche nomonto osubogete. Eke tari omoerio, ngaki ende yonsi mokongania, momaete ase mogokuna, na inche ngokunu, nateba ndio. Tari boigo? Bono. Wacha nishukuru ile timu ambayo tumekuja nayo, na hii yote haingefanyika kama si mdozi wangu, tajiri wangu Bwana Felix Limo. Namshukuru sana, hakuweza kufika sababu ya shughuli zingine, lakini ndiye amefanya hii maneno yote ikafanyika. Simumpigie makofi, piga makofi mzuri. Huyu ni mdosi wangu, na Mungu ambariki sana na abariki familia yake. Tiga nkorera agwe na inche ng'ake nsabe Nyasaye abakonye. Pastor Mboga mbuya kwarandia keri twagachire naye emechango ye chikanisa tugaonchokana na chikanisa Ekero omopastor mwachenchigwa, nkanyora ng'a akong'ira bobe nkaratiga. Bono oche tosabe transfer oirane, torachanga chikanisa echi torose tochikore. Ning'anchete gokora emechango sana. Nyasaye oywe na wacha Mungu awabariki sana, motigare buya, mokoyonana, kwarorire ase enchera erochi. Tebia afande nere ache. Ache iga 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 iga. Mbuya mono na Mungu awabariki sana. Mbuya mono sana, mbuya mono bono onye aria batoreta bakorire amang'ana abo. I'm praying that when you go, you go and travel in his mercies. I, what I'm going to repeat is that when you go, go knowing that you have set an history here. And especially to myself that I've seen something very good. Eh? This is an history. For one, you are, you are, he had, a, he had friends from different places, showing that he's a person of people. So, when you go, go knowing that what you have, what you have left here is something which cannot be forgotten immediately. It is an history and we will, be, we will try to follow what you have done. And as somebody said here, those who, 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 who their children have not done what this has been done, pray God. This one, this one is going to be followed and the things are going to run smooth and we are going to do the same as they have done because this one is an history. Even if, even if you will try to ask in the Kisi, or let us say, not, let, me, let me not say Kisi, but in Kenyanya sub-county, something as, uh, like this has not been done. Kwa hivyo nawaombea muende vizuri na hakikem ulienda kwa familia mzuri, sijaingia ndani, lakini the outside picture naona kama ukiingia ndani there is something good. Chunga hiyo family and you are also from a good family. Eh? So come together, combine, make something that is conk. Mungu awabariki. Thank you so much. Thank you so much, Mama. Erusa nentambe ere, abana baito as they are having their, our, their family reunion with our parents, we intimately request our parents to take care of our children. Likizo hii ni ndefu mpaka chitariki omotenyi okarenga January 23rd, 23rd, 25th ndio wataenda shule. Tafadhali tuhakikishe kwamba watoto wetu wako karibu na sisi, wapatie kazi wafanye, monitor their movements, ndio watoto wetu especially hao wasichana wasijiingize kwa mambo mabaya. Tunaelewana? That's for free. Hiyo is for free. Tafadhali abana baitu tubaganeti onye kemuna arenge ng'encheye kango twacha gocha iga. So we wish you every bit of success as we depart from here. Kurwa ase desk ya mupastor our spiritual leaders Bosipi tunawatakia festive season ingia. Haleluya. Tunawatakia festive season nzuri. Mungu awabariki. Ikiwa majalia tukutane tena, tutarimiti jina la nani? Kama itakuwa mapenzi tukutane tena. Tafadhali nawaomba mkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yenu, tujiandae kwa ajili ya ufalme ambao analeta. Mbarikiwe katika jina la Yesu aliye Bwana mwokozi wetu. Tafadhali naomba tusimame for purposes of ya maombi. Mambo mengine yataendelea, lakini wale wengine labda tutapata nafasi sasa ya kuondoka. Hebu na tuombe. Baba wetu ishiye juu mbinguni, Kristo na Roho Mtakatifu, tuaja mbele zenu tukiwa na wingi wa shukrani kwa ajili ya nafasi ya kipekee ambayo umetupa. Tumejumuika pamoja na familia hizi mbili, familia ya Fred Rianga, mzee Fred Rianga, familia ya mama wetu mpendwa hapa na wenzao tumejumuika kama wageni kati kati yao, yale ambayo yote yamefanyika kwa ajili ya kulipa mahari ndugu wetu ndugu wetu atakapotoka hapa, watakapotoka hapa, wale ambao wame this relationship, we want to pray that Lord you may continue blessing them abundantly katika kazi zao za kila siku, wanapotoka, wanapoingia, bariki, wabariki pia wale wenzetu ambao tunataka kuiga mfano ambao Patrick wamefanya, nasi tupate kufanya mambo kama hayo ili kuendeleza jamii. Mapenzi yako yatendeke tunapoingia katika usiku, na tu wengine wetu tunaposafiri mbali na karibu, tuachiacha mikononi mwako, utupe neema ya usafiri. Kwa pamoja nasi, ikiwa mapenzi yako tukutane tena, tutalihimidi na kulishukuru jina lako. Yote yawe kulingana na mapenzi yako, tukiomba tukiamini katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Thank you. Barikiwe. Nyasaye abalinde, Nyasaye abasesenie. Buya mono.